ชีวิตจะอยู่เพื่อสรรเสริญ dzaq bawq nae cawqtaq sheuq, nawq taef uqtaf deuv-awr, nawq taef uqtaf taq mae. Yawqjeq nar nawq nae oe-awr nae, yawqjeq nar nawq gharduq mae, yawshaef khanqsaer nawq-eu mae. Shawrshawr hawr-eu uqdzaq lafkhoer, nawq maeqshi hawr byataq-eu mae. Miqyaer yawzaq-eu maeqshi, yawqnan yawzaq bawq nae cawqtaq sheuq, nawq taef uqtaf deuv-awr, nawq taef uqtaf taq mae. Yawqjeq nar nawq nae oe-awr nae, yawqjeq nar nawq gharduq mae, yawshaef khanqsaer nawq-eu mae. Uqcif nawq ganr guiqlanq shar nawq uqduq tanq nar, aqmeq aqmeq. Uqcif nawq ganr guiqlanq shar nawq uqduq tanq nar, uqcif nawq ganr, uqcif nawq ganr guiqlanq shar nawq uqduq tanq nar, tiqpov siq. Uqcif nawq ganr guiqlanq shar nawq uqduq tanq nar, nawq taef uqduq tanq nar-awr, nawq taef uqduq tanq taq mae. Yawqjeq nar nawq nae oe-awr nae, yawqjeq nar nawq gharduq mae, yawshaef khanqsaer nawq-eu, nawq taef uqduq tanq nar-awr, nawq taef uqduq tanq nar-awr, nawq taef uqduq tanq taq mae. Yawqjeq nar nawq nae oe-awr nae, yawqjeq nar nawq gharduq mae, yawshaef khanqsaer nawq-eu mae. Yawshaef khanqsaer nawq-eu mae. nga. Nyiq ghaq luf sanqbof dzawzaq mae, aqyuif aqnyir-awr lawr. Aqli carca hawr-eu aqbur cavlur ni arlawq. Aqli carca aryamq bif ma. Yawqha nar-anr dawqcawq puq ma, ngaq siqmyanr carca laer kur ma. Ngar iqnan Miqyaer-anr guiqlanq khof lar-aer, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu baqdanae ngaq baenae yaerdawq khawqnymr gar mr jawrle gar nae, ngar yaerdawq khawqnymr maqjawr le khoer, ngaq paeq yawqjir nar ngaq laf jawr ma lawr. Ngaq da, ngaq ma, ngaq yuif, ngaq dov nar nga laer, ngar nar nyir saq ma. Nar ngar pawv nuiq jawr ngae ngaq da shir maeq lawr. Nar ngaq sanqbof jawrni gharduq ngaqma tiq taef-aer gar mr-aer shaq mae. Nar ngar Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae ngar yaerdawq khawqnymr gar baenae yajawr ler ma. Ngar Miqyaer-euq guiqlanq-anr khof nya jeq mirnae nar ngar yaerdawq khawqnymr gar yajawr le-awr nae, sanqbof khawfni yajawr-euq mirnae, khoernav taef-aer maqngeur, ngaq baenae yawtuq yawqyar khawfni maqjav naeqlaf-euq. Teumirnae ngar Jarlif ardeuv tiqdeuv geufmawf nya. Jaceuq deuvma 106 deuvyaq 1. Haleluya! Aqyawf yawmuiq-eu mirnae yaghoe-eu Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awq. Aqyawf ghawqshaq gaq-eu jeq mqmaq maqbyav zarzir jeq-eu mae. Ngar nawmaf-anr ghaq bifnaeq mawf-eu jeq nar, nawmaf Miqyaer-anr tanqsar ngae, Miqyaer nawmaf baenae ghawqshaq gaq-eu mirnae, Miqyaer nawmaf-anr cawba naeqlaf mae. Guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiqma arlawr. Nyiq ghaq tiq ghaq aqbur cavlur ni arlawr. Uqduq tanq ma, ngaq Shawmyanr cavlur ni laer kur ma. Iqnan ngar Miqyaer guiqlanq khof lar ma. Aqjeq garkawv nga aernar, ngar ngaq nae jawr mawf-eu lole-anr sanq-anr nya garkawv nae Miqyaer guiqlanq khof lar ma. Ngar aqnymr mawsaq mr jawrnmq ma. Teumirnae mawsiq tawq-aer laer ngaq nae tsertaq-eu lole-anr ya sawq ir ma. Dzeurlaf ngaejawr ngar maqya sawq minav-aer ngar arbof gui-awr Miqyaer guiqlanq shar ma. Ngaq nae guitaq lof-aer noeqtaq nyani laer, nar ngar miqsawq paq nyani laer, nar ngar Miqyaer guiqlanq-anr khof mawf nya. Aqjeq mirnae aernar, ngar sawq ngae tiqjawr ngar noeqtaq nya-awr khoernav maqcaer, ngar sawq paq nya-euq mirnae Miqyaer guiqlanq ma. Ngar Jarlif tiqdeuv gui naeq mawf nya. Yorhaq deuvma 14 deuvyaq 14. Ngaq tsawrmyanr ghoe-awr aqjeq shar maqkaq, ngar yawqjeq navluf bipyeuf-eu ma. Ngar nawmaf-anr ghaq bifmawf nar, nawmaf saqyaq yadaq ngae ngaq lof-aer yasawq maqkaq, aqjeq yamawr maqkaq, Miqyaer guiqlanq shar-awr, Miqyaer guiqlanq shar lar nawmaf-anr bae cawba naeq-a mae. Guiqlanq ma. Guiqlanq huiqma arlawr. Nyiq ghaq lof-aer sarkir zawr muiq mya arlawr. Haeq gar nae nar, aqduimaf Miqyaer-anr noeqkeuv-awr nae damq-eu pyurdamq tafkar-eu arlawr. Aqbur arpaeq hawr-eu aqbur miqsaq laer lardov-awr nae aqyawfnyaf nyaf pyurdamq of mae arlawr. Heu ngae kaq-anr heu ngae yamq-anr bae lawr aqyuif aqnyir deuq, saqlaqma niqniq hawr-eu saqlaqma maqlir arlawr dawqcar car-awr Miqyaer-anr tiqbymr jaceuq lar mae arlawr. Dawqcawq puq ma arlawr. Iqnan nganyaf dawqcar khavbae yawkhanr pi-awr laer aer-eu dawqcar hawpyawr nae Miqyaer-anr baenae damq naeq mawf mya arlawr. Khavbae yawkhanr pi-awr gharduq deuq-eu tsawrhaq, Yeqsur jawrpaw ghoflar yawr. Yeqsur aqdui-anr ghaq nav bi nav mae. Aqdui uqduq tanq